Эфирге сулундар студияга Елизавета Васильева өтө күннен. Томпол Угар Халама Федеральный Солго Тюрт Кихелюля Сол Бхалана Болбутнан Колубна Джела Кебетулюнде. Намнага прокуратура Халану Тугарем Сагален Септеон Хиликтре Беребер Келир Билингите Бесте Хилик Белеме Сога Билинне. Дагадонил Рагар Каттар Битехек Ус Путевкана Бюлю Ху Салдану Наджакускай Маджанатаула. Томпол Угар Халыма Федеральный Солга микроавтобус оны тағағас тие ермасына қарғысыз пыттарын түмігер төрт кейі тына бұғынна. Барлағын бұтынан Тойота Хайс соппара утары Солга тақсан Скания масынаға тиен түспіт. Бұғылан түмігер Уснера Джукулская Хайсханан айынна неспіт Тойота Хайс соппара онына олорсон неспіт өз кейі сорума суалландылар. Өсөз пассажир күске чайын ұрхан тұруқтағы томпотоу кейін балығы реанимацияға сыталылар. Онтон Анрас Кане Массене Сопара Эчайбете. Месте тигр следователь Рулериллер Холобна Джала Кабитулюнде Силестие Салханар. Ана коронавирус кардарюте хаспыт сука хигара сахасыргера гуон бес кихе кавитка сутулунна. Мантан биехен кихете джукускай гагарида. Эсэ уон алту луска коронавируна нэл джибелетнер ордуг меня хангласулугар сутуллу югус. Бутуғынан доробия харстабыл министре Елена Борисова. Этер. Несмотря на то, что с 19 апреля были усилены ограничительные мероприятия указом главы, к сожалению, мы видим, что результат сегодня по республике не тот, который мы ожидаем. Поэтому еще раз призываем всех к дистанцированию, ношению масок. Что касается праздничных дней, то уже объявлено по всей стране, что с 1 по 10 мая во всей стране это будут выходные дни. Режим проведения первомайских мероприятий и 9 мая определен как онлайн. Поэтому я думаю, что буквально в среду будет дополнительное заседание оперативного штаба. Под руководством главы будут вынесены дополнительные меры, значит, и приняты определенные решения, о которых мы чуть позже вам доведем. Эпидемиологическое благоние катаатан май брагадик тарагар студеннер уна школа веренечлера улуская нылара качахтаныга. Вирах министр Михаил Сивцев сухал штаб муньягар вирах кахаларгар качахтыр мере күске тутулуқтағын аян сыры ағияқтағын ыйда. Бүкіндерге республика тасы түгер сылджыбыт вирах айгетін үлеттері веренечлер уна студеннер джейгал руқтағытырын Михаил Сивцев етер. Санатабын бүніне вирах тарелтелергер масы байтыра әнері боппыттыра. Корона жағыттан өрттөбет жон аналар чиллинің оран аппараттар гемтінен әттірі синнері түргенлік бөғыргүр. Спортивной медицина көмөтінен әмтір кейін жокулскай көлілебіде бәйсі ебу олла. Сетенниттен ұла аманны үс-үстен тақсы кейі кейірен ұрық көчілі көртісті. Келлер бастан кейрелергер ағылыр, қыраты қамсандылар да сенейлері бүтер болара. Маны қақас бірділергер әмчеттер арас не маны анылар. Сардыңа отынан құрдаттығар аппараттарынан ұрын қапталлар, әттерін қанырын илбиен тұрғы тұпсаралар. Сугун йога қамсандыларын оңырон қол күтік тұнар болалар. Ковид жаңа тыңаны рәхмел төппет олық сұйбыт ұры көбенкелер сүрәқ сүйе ғырылара бергер. Оны екі неделі құрдық кейінгі үмтелілер, көрелілер істелілер. Бастан пациент состояниедің көрәбіт, кәне сапутствующий ұрылары әлбәк боллағына лишерный физкультураны олары нерен индивидуальны занимай сигналлар, массаж ұттабыт, перкуссионный, онна физиотерапия тұттабыт. Физиотерапияға основном магнитотурбатрон тұттабыт, магнитотерапия. Ол магнитотерапия тыңаларғар олары бұт, олары елары күтчатар. Намнағы прокуратура қалан ұтығарым сәғален сөптеғын електрі тұз контролғарылан бірі-бірке ұтта. Мантаны бес нехелек бәлеме суға бәлетінне сихлей Нүркеан Романова. 12 уға барын сөптеғын нехелек әрдеттен дә сәрекқа олырыр. Улус прокурора Анатолий Илларионов нехелектерінен сылжан Сокуан қарғанан айылқа содулуттан Джон Серге қарысқаллағы болутығар туақ үлі ұтыларын бірі-бірке Бир онлық сырытығар арбын нехелегер сылжан Бородуқта Гөрючей М. Том Саппағын контроллады. Манна бұстық кемге олырыр пун клубқа осколаға бар болу, бағылық Борис Букаев етерінен олық доктор Бородуқталарын өсі саңа жылкенне күхінгі сол барына жаханалар, ихер уларын әрдеттен қаханалар. Онын ұрыққу да юриектерінен бәлімнәқ олырылыр. Нехелеке сухал ихетінерінен әрдеттен тердер түет комплексны система үлелер арай удық сұнды келер түгенігер сібәстері бұстығын сөп. Сотова сібәс біт Билайын. Ол ұнуттан бұ Билайынлар кітті кәпсетәмет аккумуляторын олар дек болу бұд. Отчығына от бардағына бәйбіт үгішкі бұд тұтықтақ. Онтан тұқы болағына де бұ инінәңі бүхелек
бөхөлектеринен цепочканнан келер бит боллагана канны кере бөхөлекке туппат олону билген баасы жабыт колобра уат бардагана ол кини араксыбатын күндүккүн олар аста дагана бихеме сигнал кебе боллагана этергелек кебе кебелер эмес бе окалдар бийиттен кебеге бар. Өскөтүн сибез баратүгенигер спутниковай телефонунан арациянан качылыла болоктора ону теңе волонтёрдар график оңостан Казбиди ылынан сылжан ыксаллах быхыны тердектере. Төхө да сылын айы белемнени үлете күйскө ытылыннар итегас быхагас баары белетенне ол курдук жон быстак кемге олорор пууна сүөхүнү үрдүк сирге үүрен тахарар сир белеме суога үп карчы контролун ороскуота онтон да атын. Биребекөтө мүгүнен нам улуун сеттен элеге саскы халан утун аарарга белемнери соктура белетенне. Прокуратура дебилинен көнерин үй лабораторор, 5 нелек бағылықтыра административный петнескаттар дылынылар. Сителенеттақа 5 нелекке суғал ихтинерини тердер комплексный система үлі ләбәті бәлетініне 4 нелек административны көрінен ыстыраптанына. Қалбыт күндерге әпетнесті әулеттер суғал жағалары ұлан итағахи туратыға үлі күйіске ұтылы. Нүрген Арманова, Иннокенти Кировшапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Сунтар әлге әйтігер сақабалағанын онына бағарынай сұлыс бәджетін тұтан түміктен әрәлілер. Ол тұғынан онына бұн әйлекке туы қанды күлі барарын Сунтардағы корреспондент Мария Кабелянова сырдатыға. Әлге әйтігі ұғыр культуры кейінен аттығар Сибиреп түмәлі библиотека искусство сколыда сілбе әйтімне әтураллар. Бұ сақалыйтын нағжелерге өссе бі сақабалағана жәнден әрәлі олысы чүгей. Тұтуы бұлырын қоруаны қамсығын кемегер сағаламыда. Балаган тутутун Америка өркемге олоксион орбут бир дойдулакпыт. Бирок Оппай Егоров уран дойдутугар эргиллен келен тутууну ийлен сагалаан терьер. Муньяктар гартакпыны кыжастар, муньяк ай балаган бары болдар, акалы ээри туому өргүтерге дийлер да. Ону ол жаалталар баджас кылабыттара, маны ол унтак кэддибиппит, ону баас улуй буппут, ону тонол. Джон Ханада Халайтаран, Улелех Хайндеме, БМ, Моила, Улелех. Эльгейге, Сахабалаган, Кекке, Кетеста, Бахарна, Суспаджета, Тутулан, Улелех Кирил, Гибелемненер. Опыт, он итативит, системы такие антурар, Холбон Рахал антурар, Билин Мулан, Кетес, Фидел Костор, Бутен, Надал, Джавут. Был Эльгей и Кюс Бионцела, он укатара Айлга Тюмеле Биохон, Туайдагалас, Отуцеларен Белитиллер. Тойдах алас түмел олықта бачымынан өйір тосқолғы кейсен өрімінен әрі көйтілілер. Музей біт эстетическай көрімін тұп сарғыны сәрге сылыты беғорғаты өлеті барықтақ. Бұтыра бі дойды бұт историядың кәпсер музей біт салғы өлелерігер, қамсырығар, тетерей айдарғар ұлақан төгі. Хоторта айдар үчудалар үнку өтерінен араз бұрайығы олыққы келдер ахана алақтырын үлләхінділер. Үхен. Мен онда бу Сафона Вячеслав Климентьевич, онда Харитонов Николай Васильевич боламыт тәрибеппет. Нелек юбилеуна мен төрәбе дойдым ЛГМ дигән Оскуа үрнәчләргәр эссе күрәһе булан аспыт. Төрәбе сербин дойдымын таптан бу. Манна ЛГМ саңа искеведәр бар булалар. Ем күлек таттыбын төрәбе дойдым. Бие ха ханга Оскуаны тутан мертергәр алыс мәхтанавын. Җәйде күрдек ЛГМ сайдар, ытча җона дойдырын тугар беренилек саналахтар. Марика Бианчы Сабарисов, Сахателевинде Сунтар. Кайыкынын көрсе аммалуғын жана Курск, Белгород, Твери уна Ореолу баластыргар сырыттылар. Кенлер ағы дойду сәритін уатта ақтылауын көрі бир дойду лақтырын көмісің уақтыры көмілі бүт мемориалларгар түрі бүт бордырын ағалылар. Сейли Москваттан Туяра Константинова кәпсир. Ағат өйдіні көміз көрсәреге аммал ұғыттан тұйынша әтті өз бейін ікке кейі ұңырылан бар бұда. Келінәрттен әтті өз әтті өн алтта қаллаат сәрей қонудығыр қорсынның оқтанныр түрі әбі дөйдуларғар төнне бәдіқтірі. Сәреге сұраға соқсып бүт бір дөйдуларғын көрдүйір салағы экспедиция тәрен аммалар ұрақ аяңы тұрым бұттыра. Генерал-гелі салықтатынан үтчаттар үлі әбіп бүткөрдүйірге, манна бұллаған аттын информационный источниктарынан, кенегелерінен, оның аттын Центральный архив Министерства обороны үлеләмет, жаннар бұтын бұл бұл бұл. Беге бір дөйдуларғын бұт, бұ хәтті он ағыз, хәтті 15 сыл болан баранлар, бұ кенелер ағалара, ұбайдара, тайдара, өлбіт, сірдерін біленнер, сүрдәуін долгүй бұттыра. Десан кыттыылақтыры әлбәқ материаллары үйеркәннәр амматтан төрүттәқ бойыттыр көмүллі хытар хеддәрін көрдән чинчиян булбуттар. Карачанская район Шляхова дәребинеға кыһыл байястыр Константин Федотович Матвеев, онна Николай Петрович Окарка бааттыры көстүбүттәр. Кеннәр сырдыктыыннара тыгынча 1904-дән 2 салалыны тугар кыргыһы кемегер быстыбыт. Белгородская область военкоматын кытта сагалашыйды өрестибит, сенегенен бойын негеден. Бұл сөппі жаннар бұтын көрдіңіз бүтігер кеннер
данные утюнен коммунистургер, он на будем нарбут аттера аттанергер, мемориалы кирергер, коммунистов полдулар. А на вот я батин сеттивит, индивидуал трубы сорокут сеттивит, когда ретирсы да на лузельбах улевар, врага уже пит, битых салат костюр для трех варен лен, хана варен, не бига хана вар. Бухайын Тверской облыска саха атырбыт снайпера, Хабеске союз жоруя Федор Матвеевич Ахлопковатынан көрдүр әдіреттәк лағыр үлелеға, манна амма чаттара әмек аттығықтыра, онны сәриге сүппіт бір дойдулақтарын аттырын салғы көрді үйіқтыра. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Сахабичайтер Элтеке Гуляхиннен улуз қағыттыра туз сайтақ болулар. Бүгін улуз медиа портал дүнгерылывыт саңа сүрені үйрілі абығыға арейділар. Мантанлы республике 33 улуға күнне ағы сонуының олығын жағын сұрғынан әресірді паққы видео, аудио неманан көрдірір етінерер болуға. Қаз бірде улуз сібейі сонуның кенге егеға тұта тағарын еға. Олардан талылан сүрінлері улуз медиа порталға дейлі. Күн бүгін Сахабечайт Сахалы Нучалы тылынан Тюрдон Орайон 2 республике қағытын 5 айттен тағарар. Сайтар бұд барды бір платформа. Әп, еті бұл бір платформа, бір олған система болар. Олады келбіт кейі, еті егер түхі бағарар біттен бір ұлыс сайтаргар кейден, күхін түхі бағарар кейден бұлан көрен істен өп. Бо ханга обновленный улус медиа бир улахан медиа ресурс пола. Тох пола турарен кандык событиялары, афишаны, жанханаты, интервьюлары, тох парка хека бар, тақсақтақ жанрдар ол бірта бар сайтырғы. Оны түбікке спорт сонуна сахасердің маджыналара дыгын ойнуларығар кыттар бүтехек үз путевканы болжастылар. Триумф орағай гар болбут сабылақ түміктүр сүмердәхіне опсая сүрбеттен тақса спортсмен кыдымна. Кенелер сәтті көрінге әлін кәрін түхістілер, көрақты мүгінен үз путевканы бүліттен Дмитрий Петров, Усалдантан Никита Новгородов онына Джукускайтын Айсын Елисеевтен мажыныларылылар. Онын бұл сайын тоймады ғығарытылықта дығын ойнылырғар кыттар жон аттара толыру білінне. Көрақты еге опсая 12 спортсмен кыттыға. Онтон мен бұл рингеттен жартын хаджам. Бұл ұйбам Прокопевич Белюскай. Халалтатынан Батурга. Оттон уолаттар бары үшігай бәлемін әқтір, бары жарықтанар уолаттар. Меха оның Чор Батур көріңімден оқ. Бардамын, тәң. Атак ғырғадар көріңінәрім, әді лоққа әділеді көтті. Сүйрі онына әді әстәні. Сонлары манан түбіктөбін әтәңе болың әфірге көрсе қалері.